Амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид! Ноябриин 13, һарын литэ 24, пүрбэ. Улаан нохой үдэр, гурба хүхэ мэнгэтэй, түмэртэ һуудалтай. Энэ үдэр буян үйлэдэхэдэ, ном һудар үзэжэ эхилхэдэ, шүүмжэлхэдэ, сүмэ дуган дайхада, үхибүүтэй болоходо, басага хадамда үгэхэдэ, агнууридаа, үгытэй ядуу байдал усадха ёһололнуудые хэхэдэ, ямар нэгэ асуудал шиидхэхэ тухай зальбархада, газар балтамһануудай уурхай хүдэлхэдэ, хуураг лама болоходо, түрэ хуримда, шэнэ хубсаһа үмдэхэдэ, газар таряан ажалда, модо сэсэг тарихада, эрдэмэй хүгжэлтэдэ, һургаал дамжуулхада, эм хэхэдэ, хэрэглэхэдэ, илангаяа үбшэнтэнэй эмнэлгын газарһаа гарахада, барилгада, шэнэ гэртэ ороходо, нэрэ үгэхэдэ, наймаада, амитадые худалдаха гү, али үгэхэдэ, түмэр ажалда, адуунда хабаатай ажалда, адуу һургахада һайн. Тангариг үгэхэдэ, гэрэй хушалта барихада, сэрэгые тулалдаанда хүтэлхэдэ, шухала эрилтэнүүдые табихада, суглаануудта, хулгайда, ямаршье түхэлэй, ууртай үйлэ хэрэгүүдтэ муу. Бар, туулай, бишэн, тахяа жэлтэй зондо һайн. Үхэр, нохой, хонин, луу жэлтэй зондо жасаа гараг. Харгы замда гарахада һайн, үһэ абахада муу. Орон дэлхэй дээрэ бэе энхэ элүүр һайн ажаһуухатнай болтогой. Баяртай.